ma vie. Avancez par ici, s'il vous plaît. Dégagez le passage. Suivant, passeport. S'il vous plaît. Bienvenue aux États-Unis, mademoiselle. Ma chère Rose, vous me manquez toujours, toi et maman. Et je pense à vous tous les jours. La nouvelle la plus importante, c'est que j'ai un emploi et je vis à Brooklyn. J'ai été ravie de voir que vous aviez enfin reçu un petit courrier d'Irlande. Je voudrais arrêter de me dire que j'aimerais mieux être une Irlandaise en Irlande. Le mal du pays, c'est comme une maladie contagieuse. Ça va passer. Alors vous dansez avec moi ? Je suis pas irlandais. Alors pourquoi vous venez dans un bal irlandais ? Les Irlandaises me plaisent beaucoup. J'ai un petit ami. J'ai rencontré un Italien. Il m'emmène à Coney Island ce week-end. Tu n'as pas de maillot de bain, je présume ? Tu aurais tout de même pu me prévenir qu'il fallait que je mette mon maillot en dessous. Tout le monde le met en dessous. T'es fou, arrête ! J'aurais quelque chose à te demander. Je sais que tu vas dire « Oh, c'est trop tôt ». Je voudrais que tu viennes dîner et que je te présente ma famille, c'est possible ? Je serais ravie. T'apprécies la cuisine italienne ? Je propose de dire « Splash » à chaque fois qu'il y a un problème, d'accord ? Bonne idée. Splash ! Tu viens d'asperger sa mère et ses frères et les murs du salon. Recommence, allez. T'es prête ? Faut dire que nous, les Irlandais, on les supporte pas. Ouais. Quoi ? Mais c'est connu, on peut pas les encadrer, les Irlandais. Debout ! Ça a été très soudain. Quand est-ce que l'enterrement aura lieu ? J'imagine que tu vas vouloir rentrer en Irlande. Comment tu le prendrais, toi, si je rentrais au pays ? Ça me terrifierait. T'aurais peur que je revienne pas ? Oui, ça compte beaucoup, le pays. L'Irlande va paraître complètement arriérée à vos yeux. C'était Jim Farrell que j'ai vu. C'est un très bon parti. Ma vie, elle est quelque part au milieu de l'océan. Tu pourrais avoir une belle vie ici aussi. Alors tu vas repartir. Je n'ai plus personne. Je veux que tu restes ici. Avec moi. Je m'étais imaginé mener une autre vie.